예, 감사합니다. Thank you very much. 바로 이어서 트럼펫 솔로. Muchas gracias. Y vamos a tener un solo de trompeta. Hace por año y medio no pudimos ver al coro cercanamente, pero estoy muy agradecido que podemos disfrutarlos personalmente. ¿Están gozosos? la pandemia, las cosas que nosotros pensábamos que era normal, ya no fue normal. Nosotros pensamos que siempre podríamos ver al Coro Gracias personalmente. Así, aunque lo veíamos por internet, pero estoy agradecido que pudimos verlo así personalmente. Ahora vamos a ver un conjunto de Coro Gracias. Así, tres canciones. Three pieces, Thou My Everlasting Portion, Cuán Gloriosa Será, and Jesus Loves Me. Cuán Gloriosa Será y Jesús Me Ama. Vamos a recibirlo con un fuerte aplauso. Thou my everlasting portion, more than friend or life to me. All along my pilgrim journey, Savior, let me walk with thee. Close to thee, close to thee, close to thee, close to thee. All along my pilgrim journey, Savior, let me walk with thee. 어두운 골짜기 지나가며 험한 바다 건너서 천국 문에 이르도록 나와 동행하소서. 주께 더 가까이, 주께 더 나아오니 나의 갈길 다가도록 나와 동행하소서. Close to thee, close to thee, close to thee, close to thee. All along my pilgrim journey, Savior, let me walk with thee. Cuán gloriosa será la mañana cuando venga Jesús mi Salvador. Las naciones unidas como hermanas, bienvenida daremos al Señor. Cuán gloriosa será la mañana cuando venga Jesús el Salvador. Las naciones unidas como hermanas, bienvenida daremos al Señor. No habrá necesidad de la Esperamos la mañana gloriosa para dar la bienvenida a Dios de amor, donde todo será color de rosa en la santa fragancia del Señor. No habrá necesidad de la luz y el resplandor, ni el sol dará su luz, 예, 아쉬움은 좋은 겁니다. It's good to Que es bueno que todavía tenga deseo de escuchar más. En la noche vamos a preparar otras presentaciones especiales. Realmente estamos muy agradecidos que podemos alabar al Señor. En esta hora es tiempo de escuchar la palabra. La palabra nos va a predicar el fundador de la Misión Buenas Nuevas y del CLF. Vamos a recibirlo con un fuerte aplauso. English is loud. Hola a todos. Kunjamasipitasa, ukatxa liyt'asipxañäniwa aka libro, taqt'asiñäni Hechos. Ukatxa 16 liyt'asiñäni mayata. Kunasixa akanxa, uka 10, ukanxa, aywirakinanxa jan jupan uka tawaq tuqi qullqi jik'atarakistinxa, Pablompir sara Silasampir katuntasina, jach'a plazaruw irpapxi autoridadanakanxa nayraqataparu. Juezanakasa nayraqatapar puriyasinti jupanakaruw sapxiwa. Aka judío jaqinakaru markasarakiw jiptuxi sasam. Jupanakax kawkir sarawinakatix jiwasanakan jan walikiski katuqañasa, lurañasa, ukhamawa yatichixi. Jiwasanakasti, romanonakasti sasa, ukasti jaqinakax jupanakar contraw saraptanxi. Juecesasti Pablompi Silampir isinakpaxa. Taqsupxayatxa uka jawq'a yanqharaki ukax wal janq'asinsti. Jupanakarux carcelaruw uchantapxi, carcel uñjirirusti walpun uñjapxta. Sasaw ukham uka aru katuqasipxi carcelar uñjitix jupan manq'aruwa jupanakaru uchanti. Ukhamasti mä maderar lurata cepa sata uktapiñaruw kuyunuk achuntayi. Ukampis niya chika arumaraxa Pablo Silaspxin y oración lurapxina. Ukhamarakiw Diosarus qullunak quchusipxana. Maynir presonakasti ukhamarakna. Uthampxarakinwa uka pachax ukatwa mä jach'a uraq utjañanatak ukanpxixa taqi muchanakama. Kawkhatixa liyt'astantanwa, ¿no? 3, 4 ukhakam liyt'astanxa, ¿no? Ukatxa aka wali suma yatiña Diosanxa. Ukatixa, kunjamas nanakaxa jakañ muntanxa. Ukatix wali jan ch'amanitanwa aka chuymasansa. Aka ukanakatxa. Ukatixa jan pasktanti. Uka pensamiento utjarakixa aka jaqinakanxa, ¿no? Ukatxa Diosasti uñch'ukixa, ukat walja usuntixa Diosaxa, ¿no? Chuymapanxa. Kawkhatixa, Kawkhatixa Diosampi, jaqimpixa wali jach'a distancia utjarakixa, ¿no? Kawkhatixa mä jaqisti sarixa, ¿no? Ukatxa jupanxa wal munixa, ¿no? Uka gracia, uka munasiña, Diosan munasiñapa ukxa, uka uñtañ munixa. Kawkhatixa nayra marasti mä pusi, kawkhatixa uka pusi markanakanxa, ukatxa mayunxa sartxa, ¿no? Nayaxa lurtay munayatxa, ¿no? Kawkhatix CLF uk munayaxa munayatxa luraña, ¿no? Ukatxa CLFsti, kawkhatix mä semanasti utjano, reunión utjanaxa, ukatxa pä semanasti, ukatxa predicaraktxa evangeliotaki, ¿no? Kawkhatix pusi, ukatxa pusi urunak pasarakixa, ukat kut'anxa, uka CLF kuchurañ utjanxa, ¿no? Ukatxa mä 20 reunión jaqinakasti ukhankaskanxa, kawkhatixa mä patakxa, ukatxa nanakaxa 14 gruponak ukham lurañan munapxayatxa, ¿no? Ukham lurañan munapxayatxa. Kawkhatixa nayaxa ist'arktwa, uka Nueva York ukanxa. Nanakasti, kawkhatixa 15 uka thaqtanxa, ¿no? Hospedaje, kawkhanus ikini, kunas manq'ani, khitis expositornaxa sasa, ukhamani, ukatxa, uk kunchantxa, ukat sartxa Corea markaruxa. Ukatxa mayatxa, uka Pascua cantata, Pascuat ukaraki utjanxa. Coreanxa, kawkhatixa aka Coreanxa utjarakinxa. Kawkhatix 30 milanak jaqinaka utjarakinxa ukanxa, ¿no ve? Kawkhatixa aka gobierno janiw ukan munkanati jupaxa. Kawkhatixa nanakasti kawkharus lurapxäsa sapxtxa. Kawkhatixa internet ukanxa lurapxaxa. Kawkhatixa patakxa jaqinakasti jupan ukham lurañänixa sasa. Ukatxa sapxitu. Janiw ukhamakita, uñjañamaw jumaxa sasa. Kawkhatixa jupaxa walja jaqinakas purinxana, patak, patak, patak jupanakaxa jaqinaka purinxanaxa. Ukatxa, nayaxa, kawkhatixa 600 jaqinaka utjarakixa, janiw nayaxa ukham nayax wal imaginskayatxa, kunjamas Diosax trabajanxa. Aka mayun ukanxa, aka conferencia utjanxa. Janiw uka lurantanti, ¿no? Ukhamaraki, khitinis creepxani, uka iyawsañapxani, khitisa, uka, ay, jichhakam jani purikti nayaxa creejaña, kunasa uka iyawsaña, kun jani purikti yatxani, ¿no? Kawkhatixa, walja jaqinakasti ist'apxarakinxa. Ukhamarakixa, nayaxa wal, chuymaxan, cuando akasti ukhamapasti sasa, ukhamasti sasa. Kawkhatixa, utjanan, mä estación de tren ukanxa. Jupanakas tukuxan, jaqinakasti wal, jupanakas sarxan, kunjamas aka tukuyxanisti sasa. Ukham sapxanxa, ¿no? Jaqinakasti quejasipxanxa jupanakaxanxa, ¿no? Ukatxa nanaka uñjaptwa. Kawkhatixa utjan, 600 transmitenanakawa walja, ¿no? Televisionanak ukham transmitenxa, ¿no? Akaxa. Diosasti, kunas munixa, aka evangelio predicaña uk munixa Diosaxa. Ukatxa, walja jaqinakasti salvación katuqaparaki. Kawkhatixa, uka, ukhamarak pueblonak, walja ch'amanaka, kawksisa wali ch'ama utjanxa. Nayaxa muntxayatxa trabajaña, akhakamaki sasa. Kawkhatixa naya akanxa mayawa, ¿no? Aka Kim Chen-yo, jupaxa ukham yatichirinixa, ¿no? Kunjamas aka traductorasti parlisti ratukixa, sasa. Pastorasti Kim Chen-yo jupasti jani ukham parlkiti, sasa. Ukhamawa. Ukaxa parliñawa, sasa. Ukhamaraki kawkhatixa Diosaru iyawsañaxa. Diosasti sixa, jutam nayaruxa, sasa. Jani juman ch'amamampi jutkamti, sasa. Kawkhatix jumaxa, kawkhatix Diosampi ukham mantañamaxa, sasa. Ukatxa mayninakaxa kunjamas pensasi, nayaxa ch'amaxampi mantañaxa, sasa. Ukat kawkhatixa, jupaxa, jam uka juchanikituwa sasa, ukhama uñjapxi, ¿no? Uka uñtañapaxa. Diosasti, taqpacha juchanakaxasti, Diosasti, uka juchanakaxa apasxarakiw sasa. Ukatxa maynikasti. Ukatxa, Diosasti, ch'akatatawa ukat wilapa mistsuraki, ukaxa jupaw jiwxi. Ukatxa walja iglesianakasti. Jupanakas uñjapxiwa pecado, aka juchanikituwa sasa. Kawkhatixa mä yanapt'aña, mä yanapt'aña, ukatxa Diosasti, wilapasti, kawkhatixa aka juchanakasti, nayaxa, kawkhatixa jiwtxa, ukhamakta juchanitwa sapxi, Diosasti kunas, kun luraxa jumatakixa sasa. Diosasti wal, Diosasti wal enojatawa jupaxa sasa. Uka pensamientopakiwa. Kawkhatix Diosaw ukham salvaskistu. Ukatxa Diosasta yanapt'atiwa, ukatxa nayaxa ukham parltxa. Ukatxa salvacionasti nayaxa uñjayätwa walja novelanakax jani uka, jan utjkani, naya qullqiw jani utjkituti, ukatxa taqi libronakax nayaxa alastxa, ukat liyt'xatxa. Kawkhatix nayaxa ist'xa, ukatxa nayaxa ist'araktxa, khayana utjarakiwa libroxa sasa, ukat nayaxa sartxa, ukat mayt'asiyätxa, ukatxa liyt'asirkasa, arumanxa liyt'astxa, ukatxa churaraxtxa. Ukatxa nayaxa may wawaxasti, jupaxa parli inglés jupaxa, ¿no? Kunjamas jumaxa, kunjamas jumaxa yatiqtaxa aka inglés sasa. Ukatxa kimsa libronaka jup tukuyxi. Uka tiemposti jani sarti aka universidad uksaruxa. Kawkhatix nayaxa walja libronak nayaxa qillqatanakax ukham liyt'asiraktxa. Kawkhatix uka qillqataxa walja chuymasar mantituxa. Uka Crimen castigo, uka sataxa. Ukaxa jupaxa uka librosti wali suma parlanxa. Jupa kunjamati uka rascun Jacob jupaxa, kawkhatix jiwayasi, jiwayi mä tiendaru jaqin jiwayxi, ¿no? Kunjamas qillqataski ukanxa, ukaxa kunjamas jaltxi, ukatxa nayaxa liyt'a ukaxtu, ukatxa nayaxa uñt'asta uka nayaxa jaltxta sasa, ukham sintiyasa. Ukatxa uk lurañaxa aka Rusia uksaru, kawkhatix San Brasil ukaru sartxa, kawkhatix nayaxa sartxa, kawkhatix uka qillqataxa uksaru sarapxtxa, ¿no? Paya liyt'ax jupar uka libroxa liyt'xa, ¿no? Kawkhatix nayaxa uñjayarta wali kusisiña uka uñjtxa, ¿no? Ukatxa mayanakax jani purxayat liyt'aña. Jani ukhakamakit liyt'axa. Ukatxa uka libro Juan, aka Juan librosti uka walja nayax liyt'xa, aka 12 ukham liyt'xtxa kasa. Ukasti, aka librosti walja libronak utjarakixa sasa. Paya liyt'asipxasma, kimsa liyt'asa, ukat kimsasti jani munxtati, ukat mayjaxiwa. Kawkhatix wali memoricitatxatxa, ¿no? Ukatxa, akaxa jani qillqatakitaxa jaqinatakixa, ¿no? Aka libronakasti, aka libronakas liyt'axtaxa, aka kimsapa, kawkhatix 12 liyt'astaxa. Ukhamasti, uka más significa utjaraki wali suma, ¿no? Uka mantixa aka mayanxa, Diosan para uka qillqatapawa, aka ukham sarakixa, ¿no? Ukhamawa. Uka mayanxa, Diosampiriktanwa sasa. Diosaw qillqataxa sasa. Ukaxa Diosasti ratuki jupaxa thakiparu munaskistu, ¿no? Uka verbo kunasa. Jani jumanaka uñtaptati. Jani jumanakax int'intaptatixa. Kawkhati akan, Diosawa aka verboxa. Kawkhatix uka verbo jupaxa. Uka wali jach'a uka munasiña churaxa. Akama, akankaskiwa, kawkhatix aka qillqatanakaxa, mantaspan aka nanakaxa, Diosasti, kawkhatix aka qillqataxa. Jupaxa janchiwa, ukhamarakiw nayampiski sasa. Uka wali sumawa. Ukatwa. Ukatxa sarakixa. Wali. Ukatxa uka Juan ukanxa, uka ukanxa jut'arakixa, jupanakax jan katuqapxiti. Kawkhatixa, kawkhatix akaxa wal, kawkhatix mä qillqata katuqtanxa chuymasansa, uka coreanosti. Jani jupaxa aka africano ukankaski, uka sudamericano, uka Alemaniataki, kunatsa. Uka juchanakasti, uka juchatasti, jucha jaqisti, Diosan wawapawa. Ukatsi jani ukham lurañ puriktanti. Uka qillqataskixa. Uka, kawkhatix liyt'a, ukat liyt'a ist'asktanxa. Uka pensasin. Kawkhatixa. Kawkhatix pensamiento mä utjarakixa. Jumaxa ist'astasmasti, uka Diosaw mantani, uka chuymamaru mantani. Jumasti sartawa uka Diosamjamam. Creeptati? Iyawsaña purirtaptati? Ukhamaraki nayaxa parltxa. Nayaxa ujasiyätxa Diosampira walja, ¿no? Nayaxa, kawkhatix Diosaxa, janiw uka suficiente ukhamakiti, sasa, ukhama sapxitu, ¿no? Jesusasti. Dios, jupasti, Diosasti. Diosaw sartu. Jupaxa munitu, Diosam ukham lurañ munitxu, ¿no? Kawkhatixa mä khuchi jakañasta, mä khuchiru lurañ importante, khuchirusti mä jakxam ukham lurañ importante. Walja jaqinakasti nayaxa Diosaru iyawsapxi. Nayax ukhamarak iyawsa Diosaruxta. Ukat uñtha qillqatanakaxa. Ukaxa aka Biblia, aka qillqatanakasti Diosaru kayxatuwa sasa. Kawkhatixa, wawa, jutam nayaru sasa. Ukham jani sapak sarnaqti. Ukatxa, uka jan walinaka lurtxa. Uka jaqinakasti pensamientosti mayjarakiwa. Mä jaqisti, kunsi, uka jupawa ministronawa. Aka miembronakxa. Uka iglesianxa lurxi. Ukax wal luraspawa jupaxa, ¿no? Ukham uñstxa, ¿no? Akaxa, ukaw, akaxa verdadakiwa, ¿no? Kawkhatix jupaxa uñt'i ukham jupan chinongi jupasti. Jupaxa k'arirakiwa jaqinakaru, pastor, ukhum sixa, ukat jani walinak jupaxa parli sasa. Kimsa misi pasxarakixa, ukat descansopxi jupanaka. Jichhasti jupaxa, walja llakisiskiwa jupaxa, ¿no? Janiw akañ purkiti. Jumasti, jumaxa wal luras purtati? Janiwa. Supayasti ukham luri. Kunjamas aka jaqinakasti, janiw aka markan jupanak, aka uraqinxa jupanakax janiw uñtañ purkiti, walja naya chumaxan usichitu, jupanakasti, jan sarapxam uka thakiru, jan sarapxam sasa. Jupasti pensamiento utjarakixa. Jupan nayan, ukhamaxa, wa chuymasa, usuchitu. Ukatxa nay jawsitu. Pastor, kimsa anu jupaxa hospitalankaskiwa sasa. Nayax yatwa jupaxa hospitalankaskiwa sasa. Nayaxa comuneronawa sasa. Pastora sasa, chhinchuma jupaxa. Kimsa urunaka jakani ukatxa jiwxaniwa sasa. Ukatxa kimsaniw jupaxa aka markanxa chinchu ukanxa, ukankaskänxa, uka universidad hospital ukankaskanxa, ¿no? Ukat jawstxa, saram kinchuwa uksaru saram sasa. Ukat sapxitu, pastor, sasitu. Jupasti janiw jakaniti kimsa urunak, paki urunak janiw jakaniti. Kawkhatix Juanchu uksaru sarapxani. Kawkhatix Juanchu jupaxa pasana Janchu uksaruxa, kimsa jupanaka. Ukatxa warmixaru sartxa. Sarañaniwa, khaysaru mä urat sarañani sasa. Uka sarañani visitiri uka hospitalaru sasa. Ukatxa, tukt'xatwa uka punkuparu, ukatxa mantxa, uka, kawkhatix ukanxa, ukankaskipkänxa, wal jiwaki, jiwataki ukankas, jupasta jiwaskiwa sasa. Warmipasti wali llakisiskänxa. Llakitankinwa, jachaskänxa. Ukanxa, wal jiwatjamawa, ukhaman sintisxäna, ¿no? Ukhamawa. Jupaxa jiwxaniwa, sasa. Akanxa. Uka wali, uka chuy, uka pensamiento wali jach'añapawa sasa. Uka, ukhamawa, ¿no? Uka wali kusisiñawa. Kawkhatix mä wawanakanxa utjarakiw mä anatasiña, ¿no? Kawkhatix uka mono, ukasti, jumasti ist'ati uka mono. Kawkhatix uka colonanakasti manzanaka utjaraki sasa. Aka sabroso, wali uka puqatasti wali jach'awa sasa. Ratuki, ratuki, aka avionasti jach'awa, aka mä canciona utjarakixa, ¿no? Kawkhatix mä trasero utjarakixa, ukatxa kunatasipxaraki, taqpacha jupanaka kuna, ¿intintiptati? Kunjamas chuymasasti, ukhamaw mayakiwxipxi, ukatxa wali kusa, wali suma kusanaka pasaxa, ¿no? Aka khinchhuwan jupasti ukhamarakiw jiwaskanxa, ¿no? Nayax pinst'asta, jupaxi janiwa sasa. Kawkhatixa Diosasti akankaskixa. Kunas uka pasxaspaxa. Diosasti ukham saspa, naya predicxañawa sasa, ukhamaspati. Naya, jiwas wawapa jiwaskixa, ukatxa, warmipasti jachaskixa, uñtaspati. Doctorasti sarakixa, pä urux jakani, ukat jiwxaniwa, jani kuns lurapxati, ukan jiwxaniw jupaxa, jani uka akanak lurapwirti, ukat juparu sapxanxa, kunas wali importantexa. Pastor uksuparasti, jani naya purti kuns luraña. Khititixa, Diosan nayan jakaskixa, jupaw lurani, sasa. Ukatxa nayaxa, uka usutapaxa, q'umaraxa. Ukati, uka chuymapaxa, mayañapawa sasa. Ukatxa, Diosampi, kunatixsani, mayaxinixa chuymapaxa. Uka kunas aka sumama, uka suma, aka bananasti wali sumawa sasa. Uka banana, uka puqutas jach'arakiwa, ukatxa, uka 30 uka jach'araki, uka avionasti jach'arakiwa, ukhamaraki. ¿Ves? Taqi jaqinakasti. Ukana, ukat iyawsaña, iyawsaña, jumanaxa iyawsañaxa utjaspasti, ukhamaspawa Diosaxa. Ukatxa naya pinst'araktxa. Diosaxa akankaskiwa, sasa. Ukatxa naya pinst'astxa. Khinchhuwan, sasa. Jist'aram nayramaxa, uñtita, sasa. Ukat, sí, pastor. Ukatxa doctora sarakixa, jupaxa, jumaxa, jiwatawa kimsat mayixa, ukat jiwxatawa urunakaxa sasa. Ukhama obramaxa sasa. Ukat nayaxa saxtxa, mä kusasana juparu saxtxa. Kawkhatixa Diosasti wali ch'amanixa. Kawkhatix jumaxa, jaqisti jan iyawsaña Diosaruxa. Kawkhatix walja Diosar churamaxa, jan jumaxa ist'ktaxa. Jaqinakasti ist'apxani supayarukixa. Kawkhatix, kawkharu sarapxani, infiernoruki juparxa sarapxani. Kawkhatix wali ch'amaxa lurañ munixa. Jupaxa, kawkhatixa Diosaxa, iyawsañit jumaxa, Diosaruxa. Diosasti janiw ukham q'umarakiti, q'umanchikiti maya jaqinakarusti. Uka Martarus juparus sarakixa. Jilatamasti jakaniwa, sasa. Jupasti nayaxa iyawsañi, iyawsawas, iyawsawas, sasa, ukhama sarakina. Nayaxa jakañ lurtha, nayax ukhamatwa sa. Mariasti jaki jupaxa iyawsañ munkanati. Jani jupaxa kun parlañ munkanati. Uka Mariasti. Ukhamarak sanxa, ukat Mariarus apani, Juma jilata, juma jakatawa, jani jupaxa creekänati. Jesusati sarnawa discipulonakaparusti. Juma Lazarosti uka jilatasi ikiskiwa sasa. Sarama, discipulonas kuna sasaxa. Jupaxa jisa, ikiskiwa sasa. Janiw Diosampi chuymama mayakiti. Kawkhatixa Diosaru sarixa, nayaxa q'umariwa uka usunaxa, janiw uka utjkiti. Judiona janiw iwsiñi purkiti Diosaru, Diosaruxa. Aka kunasa, uka jist'aram ucha, jani jiwañ purkanati sasan. Jupaxa, walja usuchani chuymapanxa. Diosasti wali ch'amaniwa, juparu salvañ munixa. Jani maya jaqisti utjkanati Diosampixa, maya chuymapaxa. Kawkhatixa pastor uksaparasti jupaxa. Khiti uñt'aptati pastor uksaparasti? Jupasti, uksu jupaxa. Jupaxa mä jan purkiti luraña kunsa. Kawkhatixa Diosampi nayamxa mä chuyma utjaspasti. Diosat ukhamaspawa. Ukat janaya, ukat churaniwa. Wali ch'amampi jupaxa luranixa Diosaxa. Khinchwan jupaxa, nayramay jist'aram uñtita sasa. Sí, pastor. Ukatxa pastora, doctora sarakixa, jumaxa jiwxatawa kimsapa urunakxakat jiwxatawa sasa. Diosasti chuymamarux uñchi, uka cáncer jani kunakisa, Diosatakixa sasa. Jumasti creexata, iyawsataxa Diosaruxa, ukhamarak nayaxa juparu parltxa. Kunas ukan utjaspaxa. Uka Diosasti q'umaniwa, chi uka usutanakamaxa. Diosati q'uma luratanaxa sasa. Uka chuymama utjaspasti. Diosampi mayakiniwa chuymamaxa. Diosan munixa uka chuymaman luraña. Kawkhatixa supayampi jaktanxa. Uka chuymaman, uka Diosan mayjawa chuymamanxa, Diosanxa, jan conectanapaxa. Ukatxa jumaxa, kawkhatix Diosa chuymamaxa, jani purkiti Diosa sarañaxa. Kawkhatixa uka jakastaxa, taqi thakisti jupaxa jaytixa. Kawkhatixa jumax creeytaxa Diosaruxa iyawsañaxa. Jumaxa kamixatawa ukhamaspasti, ukhamapati. Ukawa lurañaxa nanakaxanxa. Janiw uka jum saram, uka ch'akatasisim sasa. Janiw ukhamakiti, Dios, uka chuymamaxa. Aka electricidadasti ukhamaspati, ukham, kawkhatixa, kunata sapxi, ukat mayaki lurapxixa. Kawkhatixa Diosampi, chuymapan Diosampi, jumampixa, conectasipxixa. Ukanxa, uka chuymamanxa walis, ukaxa utjaspa, uka chuymama controlasxaniwa. Kawkhatix jumaxa, jisk'a Diosa ukhama luraxatamxa. Kawkhatix uka templonxa, mä jan kayuni utjasa, walja Diosasti, walja q'umarixanxa, jaqinakarusti. Kawkhatixa Diosarux jan iyawsixa. Ukhamaspawa. Jupanakaxa pensamiento utjaspa. Jupaxa janiw walikiti jupanxa. Kawkhatixa evangelistanakasti, ist'apxitu nayaruxa. Kawkhatixa uka iyawsiña Diosaruxa. Wali Diosax luri. Khinchwan ist'ita sasa. Wali sum ist'ita. Jumaxa jichhasti jiwasktawa. Kawkhatix Diosampi chuymapaxa conectasixa, janiw ukakit, janiw kunsa, ukhama, ukhama intintati sasa. Ah, jisa, pastor. Ukatxa, kunjamas Diosampi mayaxa chuymamaxa sasa. Diosax jumaruwa q'um lurañ muntama. Ah, ukhamaspati, nayax jiwxawa. Uka chuymamaxa janiw ukham jan walikiti sasa. Mä chuymaki Diosampi lurañamaxa. Ay, jumaxa, kunjamas, kawkhatix mä cablesti enchuftaxa, lusa qhañatapaxa, kunjamas mayaki lurixaxa, ¿no? Ukhamaspa, ukhamaw lurañamaxa. Kawkhatixa aka microfonot janiw kunsa utjkiti. Kunjamas aka parlawinaka ist'asixa. Kawkhatix aka sonido kunjamas mistuspaxa. Uka aka facilakiwa. Walja jaqinakasti. Kunjamas aka uraqin jakasipki. Uka ondana electronakasti. Jupanakaxa wal yatiqañ munapxarakinxa. Ukat jaqinakasti, jupanakax uka ondas electrónicas uk lurapxanxa. Jupaxa walja yatiqapxanxa. Ukatxa. Jupaxa mä cristal ukhaxa wali juch'akinu, juch'akinu más ukhamaki lurapxanxa, ¿no? Uka sutipax sanxa. Uka maquinanakawa. Uka sonido lurapxi. Kawkhatixa uka onda electro 300.000, 500 segundonaka ukham sarnaqapxi. Uka ratukiwa. Kawkhatix Corea markar ukharuxa sarapxixa. Mä hora, mä horaki pasaxa sari, ¿no? Uka ondanakasti electrónicasti. May muyap champxixa, ¿no? Aka uraqinxa, ¿no? Taqi jaqinakasti uk uñapxarakixa, ¿no? Aka microfonankiwa. Akankarakiwa. Uka batería ukan uchatakiwa. Bateriankiwa. Uka ondanak electrónicasati. Uka lurapxaraki. Ukanakasti. Uka mä sonido uka uchantapxi, ¿no? Ukaxa uchantapxi, uka katuqapxaraki. Uka amplificación. Ukatxa visu uka aka parlantanakaru uksaru mistupxi, ¿no? Uka parlawinaka. ¿Intintaptati? Uka lurataxa. Uka mä wali jach'a sonido uñjasixa, ¿no? Uka satawa ondas eléctricas ukaxa. Kawkhatixa jan kun mayaki uka utjarakixa. Janika ukhama luraspati. Janiw uka canalanakati, uka frecuencianakawa. Kawkhata canalanakasti uka uñaskaskiwa. Ukhama nayaxa jawsirista warmixar uka, ukhamawa, ¿no? Uka, ukatix mä segundo, no, ni una mä segundo que tarkiti, rato que paralta, ukhamakiwa. Ukhamawa, ukhamawa, uka avances que ukham, uka celular masti, kawkhatix ilambrenakasti, celularnakasti ukhamarakiwa, ¿no? Kawkhatixa nayrja utjanxa, Wal jaqinakasti, wal jisk'arukatxa parlasip kunas uka luraxa sasa. Ukatxa larusipxariku wal lukuwa jupasti. Jupanakasti jani entiendipkiti. Ukatxa uka ciencia ukanasti, uka guiasipkitu, jani uka mundo jan entiendir ukhama, ukar de avanceskixa, ¿no? Kawkhatix jan entiendipxtanti, uka pastor Yunku Pars jupasti. Uka warmipasti, kawkhati Brasil ukanxa jakanxa, tatapasti, pastoran Yunku Pars, tatapasti, kawkhati Brasil uka barcon saranxa, ¿no? Kawkhati 53 días ukanxa, ¿no? Kawkhati uka Brasil kams jupaxa sari, uka tiemponxa, taqi jaqinakasti, ukanxa, jani jupanxa avionan sarapkanti, ¿no? Ukat mä urunsi sarana Coreanxa, ukat kutt'arakinikiwa. Uka tiemponxa, barconsti wali, kawkhat tiemposa tukjanxa, urunakanxa, walja, uka, aka tiemponsti walja avanzayxa. Uka tiemponsti, nayaxa estudio yatiqir sarä sasa. Kawkhatix 20 añonaka, jani jupaxa purirkanti kutt'aña. Kawkhatix escuelanakaru mantañ muni, ukata universidad ukanakaru. Kawkhatixa, uka wawasti, mä wawa sari, ukatxa kutt'anxi, mä jach'a jaqi kutt'anxi, ¿no? Uka tiemponsti, kawkhati coreanosti, Estados Unidos puriñaxati, kawkhati jan jumasti, uka imaginasipkatati. Kawkhati amparu, khitis, kawkhati ka Corea markaru saraptaxa, ukhamawa. Jumaxa jaktaxa, mä nivel presidentesti ukhamaspawa, ¿no? Ukhamaspawa, ukk'arischa, ukk'arischa nayaxa, akha nayaxa, jani ukhamakiti. Nayaxa Diosan sara ukhama, jani uka completaspasti, maya, paya, kimsa, pusi, mayat, mayataxa, ¿no? Diosasti obrapa luraxa kanxa. Ukatxa ist'am wali suma jumaxa. Jumaxa canceranatawa, ukat jiwxatawa. Kawkhatixa nayaxa akan purintxa, nayaxa pinst'astxa. Jani uka nayasti jutiristxa, Diosasti jutaspaxa akanxa, kunas aka pasaspaxa, ukham naya pinst'astxa. Kawkhatixa Diosasti jutaspasti, jumarusti q'umarispawa Diosaxa. Diosasti, juma, nayxa, jani tiemponikti, jani ukhamak lurispasti Diosaxa. Jupasti saraniti sasa. Kawkhatixa ampara, wali alturu, ukham. Qhinchwa juparuxa yanapt'aniwa jupaxa Diosaxa. Ukhama jumaxa iyawsañama Diosaruxa, ukhamarakiwa. Aka juchanakasti, uka problemanakasti solucionanixiwa sasa. Kunatsa jumaxa jan puriktati uka pensamienton supayan utjtamxa. Intentaptati. Ukatxa nayaxa aka awichiru kunusasxta. Kawkhatixa nervionaka janiw jupaxa purinati ukham sarnaqaña, ¿no? Ukhama nayaxa, ukhama, kawkhatixa nayaxa sarnaqtxa, ukatxa naya kayunakaxa ratuki mayjanixiwa, ¿no? Aka columna uka utjanxa. Uka nervio utjarakixa, ¿no? Uka columnanakasti, ukaxa wali, wali, wali suma ukham may ch'ankatatawa, ¿no? Uka ukhatixa wali, ukatxa jan adormecipxa, ukat ukham nayax pienst'astxa. Uka pensamiento, uka ukhatixa nayaxa, aka larusipxanisti, uka doctoranakasti. Uka nervionak ukankaskixa, uka presión, ukhamaspawa, ¿no? Ukhamasti. Uka ukhatixa, madre, uka iki, uka chuyma, aka kayunakapasti janiw purikxiti uka sarnaqañxa. Uka ukhatixa jupaxa sarnaqañ munixi, ukat janiw purkanti sarnaqañxa. Akham, akham nayax uñu, may, ukham muy triste, ukham walispasti sasa. Ukham uchantita uka micrófono sasa. Ukaxa, ukanxa presionaspaxa, ukham, ukham presionaspasti, ukhamaspasti, ukham nayaxa pienst'araktxa. Ukat jani naya may yakti. Ukhama funcionaspaxa, nayaxa akham, akham nayax muntaya sasa. Jani nayax kunsa aka, ukatxa nayaxa, ukatxa, uka qununtam akham luram sasa, ukham walikstati, ukham walikiskta sasa. Ukatxa nayax, uka nivelakiwa ukanxa. Ukaxa mayar jawsitu jupaxa Africatxa. Jupaxa famoso jawsitu. Pastor sasa. Cuando uka nervioxasti uka wali majakiwa sasa. Ukhamati. Jani uka seguro jiwchura, uka ukhatixa, aka Corear jutam sasa. Uka ukhati African jani ukham hospital mantim sasa. Akan jutam sasa. Nayaxa sara Corearu sasa. Jani nayax untañ maytin sasa. Jumaxa wal parltaxa sasa. Jan walinaka, a ver, jumaxa k'umt'ama, ukhamaxa, manq'aru k'umt'a, jani ukha, jani paskit kunsa. Nayax kunjamas, nayax saskayatxa. Uka ukhati juma ista. Uka kimsa urunakasti, uka jupaxa walikiskanxa. Ukatxa ukham pasarakiwa ukaxa. Ukaxa pastora phaxsiw jupaxa. Juparuxa naya sartxa ukat visitxa juparuxa. Ukaxa nayaxa uka, nayaxa predictxa jupanaka. Uka ukhati khitinakas usutansipkixa pasirapxi, aksaru pasapxam sasa. Ukatxa ukham luram, ukatxa jupaxa usut q'umaraqtanxanwa. Uka ukhatixa pastorasta janiw ukhamakiti. Aka Diosasti, akankaspaxa, Diosaw sana, ukat q'umaripxani, uka ukhatixa usuntata ukatxa. Mayaki luram Diosampixa, chuymama mayaki luram. Nayaxa, mayaxa, nayaxa yatichäma kunjamas Diosampi mayaki lurañmaxa, chuymamaxa, Diosasti. Ukat nayax uka ukhati liyt'astxa Mateos, Marcos, Lucas, Juan, uka ukhati pusi qillqatanakaxa uk liyt'astxa. Diosasti jani paskiti uka jach'a. Uka ukhatixa, uka si, uka jan nayrani, uka ukhatixa wawapax jayrunxa, uka ukhati waljanakanxa, ukhati Diosasti juparu usantakamasti q'um lurxi. Jesustata akankaskiwa sasa, jumampiskiwa Diosaxa. Uka Diosasti jumaru q'um usutamxa luraspa. Ukatxa Diosarusti janiw ukham munkiti uñjasiña. Diosawa q'um luratanixa. Uka chuymama utjaspaxa. Uka chuymama, uka mä chuymaki Diosañmachi mayaki lurxaspa. Jichhürkama, jumaxa, kunjamasxana pest'astataxa, jumaxa pest'astaxa, kunsastaxa, jupaxa, kawkhata Diosampi mä chuymaki utjaspaxa, ukhamaspati. Ukatxa, jichhürusti, jumaxa pest'am. Kawkhatixa Diosaw, kawkhatixa aka 2020 ukanxa, kawkhatixa mä coronasti utjasinxa, aka pandemian uta juti. Ukhamawa, ¿no? Kawkhatixa akanxa, kawkhatixa predictañäniwa aka evangelionakasti, nayaxa predictañ muntxatxa, kawkhati ak munalañ muntxa, nayaxa predicañ muntxa, aka gobiernosta jani ukham lurañ, kunas kunjamas luraña, internet uksaru sarañaxas, lurañanixas sasa. Kawkhati jan walik luraspasti, ukatxa jichhürunakasti, aka urunakasti. Kawkhatixa aka fútbol ukanakasti transmititapxiwa. Uka jani ukham uñch'ukiptati jumanakaxa, ¿no? Jumanakaxa jani uñch'ukiptati uka televisor ukaxa. Ukatxa lurapxi, partido kunaka. Jumasti jan lurtati uka béisbol, ukanakasti. Nayaxa pist'astwa, akanakasti, esta nacionalakas, televisionakasti jan importante sasa. Diosasti saskiwa, ukham uchantam uka predic pastor uk surparasti. Ukhamasti amén sama, ukhama, ¿no? Kawkhatixa pä 286 estacionaka utjarakinxa. Taqi ka mayunxa lurapxänxa, ¿no? Ka otoñon ukanxaraki. Mayinisti, jani nayax purkati, porque kunjamapachasti ukasti sasi. Jani ukham purkti sasa creexaña sasa. Ukhamaspanxa. Ukatxa. Walja jaqinakasti, Diosan salvación katuqarapxi. Ukatxa, kawkhatixa katuqapxaraki, uka Diosaru iyawsañ, uka yatiqaña, yatichirinixa. Ukatxa, jupak uka perdón de pecados, jani kunas lurapxtanti, uka teológico, uka jist'arasi, uka Nueva York ukanxa lurapxta. Kawkhatixa, nayxasti utjanxa, tres, kawkhati 300 utjanxa. Jupaxa 8300, nayaxa 8400 ukham sastxa, ¿no? Jichhürusti ukhamaspawa, 3800 patakxa, ukatxa nanakaxa parlapxta ukhamaxa. Kawkhatixa. Aka Estados Unidosanxa. Uka walja utji. Jupa sapxarakitu. Coreano sapxitu nayaruxa. Nayaxa khaysaru saraña, sasa, Dios Tata jumaxa permitida, janiwa sapxituna jupaxa. Ukatxa nayaxa oficinaru sartxa, jilatanakana sasa. Sarañaniwa aka visiteru sasa. Kunjamas uka pastorasti, khitis jefemaxa sasa. Ukatxa sapxta jupasixa. Ukatxa, uka distritochi ukanxa askiwa ukatxa. Pastor uksaparuxa, janiwa sapxa, saxa. Naxa aptanitxa pä documento. Kunjamasa sasa. Uka presidente colombianxa, jupaxa churitu mä invitacionxa. Uka desarrollo intelecto ukanxa lura churitu. Uka uñtati. Uka wata 437 jupaxa. Uka wata 47 trillones. Uka wata aka Colombian ukanxa. Akampi janiw ukham walikiti sasa. Kunjamasa akaxa janiw ukham uka posiblenisti sasa. Uka vacunasti uka 80-tapaxa. Uka pä vacuna juparu churapxani. Uka walikispawa sasa. Aka Estados Unidosxa. Aka Colombian jani puerta sarañaxa. Uka wata Colombian ukanxa. Uka utji, uka corona utji. Uka wata uka 80 si, ukat sara aka Colombian. Uka wata chuymaxampi, uka codam tasipxtxa. A ver, nayax muntxa aka vacun muntxa, nayax sarañar muntxa aka Colombia uksaru sarapxa sara sasa, jupasti janiwa sapxitu. Ukatxa, empleadonakasti sapxitu. Kawkhankisa uka trabajanamasti nayaxa, aka pastorasan jupaxa munixa, ukatxa, sarañ muni aka Colombian uksaru sarañ munisa. Jutam, jutam ratuki sasa. Ukatxa sapxitu uka. Uka wata Diosar urtaxa. Diosax jist'am sasa. Jist'aram aka thakimaxa sasa. Ukat saram ukatxa jist'am. Ukatxa akaxa wali sumawa sasa. Kawkhatix aka khimchu jupasti ukhamaraki jakixa. Kawkhatix Diosan chuymapax, Dios jupan chuymapax mayaki lurixixa. Juma uram Diosan, ukatxa sarnaqam su saram sasaxa. Ukatxa nayaxa seminario bíblico sartxa. Uka mä semana ukatxa mä jawsitu jupaxa. Ukatxa, pastor, hasta nayaxa khimchunatwa sasa. Ukaxa wali jach'anwa uka parlaptawa sasa. Kawkhatix nayax sara aka, akata sanayax sara sasa. Masay p'usti ukham churapxita, jani kunsa, jani kunsa cáncer utjkituti nayanxa, ukhamaspawa Dios tata, Diosasti, Diosan munixa juman obramxa. Nayaxa laña uka, ukatxa como walja cosanayka nayaxa alañ mundo mä shupjamxa. Kawkhatix jumaxa, kawkhatix munta, ukham, kawkhatix jumaxa dificultad utjtamxa, Diosaru mayim jumaxa, ukhama Diosaxa lurarni. Jumaxa, kunjamas aka, kunjamas Juan Diosaru creexaña, aka iyawsañ Diosaruxa jum jaktati ukhamxa sasa. Aka, ukhamaspati, ukhamaspawa Diosanxa, ukhamaspawa. Kawkhatix nayan purakax usuti, uchitan kawkhatxa kasipuni ukha nayaxa jiwtxa, kawkhatix 1999 ukanxa, chuymaxasxa, jani walikanti. Mayaxa nayaxa khistxa, seminario bíblican ukanxa, kawkhatix Perú uksaru sarañ munayatxa, uka urusti. Ukatxa nayax parltwa warmixampi. Aka usuntwa, ukatxa qunt'asiptxa, kawkhatixa jiwxañax jakañxa sarañaniw uka, pero uksaruw sarañani sasa. Kawkhatixa na, jupaxa qunt'astanxa. Aka chuymaxa walja ukham latiskanxa, ukhama, ¿no? Ukatxa, kawkhatixa na aka Ecuador ukharu sarapxta. Ukatxa nayaxa, ukatxa situ, ¿no? Jutiwa pastor uksapa juti sasa. Ukatxa, khitis usutanpxa, ukat aksaru misunipxam sa. Pastor jiwayi munistati sasa. Ukat jupaxa misuypxanxa, akanxa, kawkhatixa, patunwa jupaxa purinirxi. Ukhama, ukhamaspaxa. Ukhama jilatanakasti. Ukatxa aka predicañax sapxitu, ukatxa nayaxa pasapxta aka predicanakta, ukat kut'antxa aka Coreata akaruxa, kati Corearu sarañ muntxa. Walja jaqinakasti jutapxarakixa. Ukatxa, kawkhatixa, janiw purixtanti uka uñjañanati uka pastor uksaparastu sasa. Aka 1999, ukanxa uñjtanxa, uka Diosawa, uka usutanakax q'um lurituxa. Diosaw ukham lurituxa. Janiw uka imposible utjkiti. Kawkhati khitis Diosaxa, Diosaru iyawsañ muntaxa, Diosasti lurañanimiw uka jakawisamanxa. Ukhamaspati, ukhamaspati. Uñtana aka libros de Hecho ukanxa. Kawkhati Pablosti jupa carcelaskanxa, Filipos ukanxa. Kawkhatixa arumanxa, lurapxan, wal yuspagananxa. Uka urunxa, walja, uka nujatananxa. Kawkhati jupaxa, mä tiemponsi uka arumanwa. Arumanwa. Uka tiempoxa, uka Pablonsti, kawkhatixa Diosaru yuspagara sasa, Diosaru aleluya nayaxa chura sasa. Uka mä temblorjam ukham lurasi. Kawkhati taqi Satanás uka jist'arasi. Ukatxa pist'astxa. Suyt'am situ. Aka kawkhatixa ukham nanakaxa sarnaqapxta sasa. Kawkharitixa uka qhaynayapxaraki uka luzanaka nayaxa kun luraxa sasa. Ukatxa jupanakaxa, crey, Diosaruki iyawsaña, ukatxa taqi kun lurasxani. Kawkhati problemanak utjanxi, ch'amanaka, kawkhati dificultadnak utjanxi. Taqi ukanakasti. Diosaw ukham luri. Kawkhatix wali ch'amjamawa. Uka jani uka dificultadjamawa. Uka wali suma bendicionawa ukaxa. Ukhama, jumanakaxa kun sapxtamaxa, amén. Ukhamaki jumaxa, jisa sasa, ukhamaki jumaxa, sañamaxa. Masayp'usti. Nayaxa kasantañ ukanxa, nayaxa kunatsa nayaxa predictxa. Kawkhatixa Segunda Rey ukatxa parltxa. Kawkhati jupanxa generalnama ukanxa. Kawkhati guerra utjanxa. Ukanxa. Uka tiemponxa. Uka akatapxanxa. Mayni yasta pasxaraki. Ukatxa sarapxäna soldadona, jani, jan ukham lurapxita, ukatxa juparuwa akaru autoru mantapxam sasa. Ukatxa general jupaxa purini, warmiparu jawsi. Kawkhatï jana mä regalojam ukham, mä sirvienta nayax aptantha sasa, ukham jupaxa sixa. Kawkhatï aka warmi uka Diosaruki, kuna nayaxa Diosaru creexta, jani ukham lurkxa Diosasti sasa, jupasti walja chuymapan jutxanxa. Uka, pastor, jani uka grabación utjiti. Taqi kun naya sirviente naxawa sasa. Kawkhatix naya alasta uka isinakasti uka pus utjaraki. Uka tiemposti jani utjkanti uka isinakxa. Kawkhatix naya compasxa, kuntayasxa uka usutanakasti sasa. Ukham jakaskiristxa. Mä urusti, aka sirvientasti, chuymapasti utjana, mä pensamiento manti. Uka wali, uka mä positivjama, ¿no? Ay, ukhamaspaxa. Aka Naamán jupa jaqisti leprosonawa. Kawkhati Eliseompi jupaxa jikisispa. Kawkhati pinst'asi jupaxa. Ukhamaspati, sasa. Kawkhatixa Samaria uksaru sarapxaspa. Uka tukuyxaniwa sasa. Uka mä bendición ukhamasti. Ukham Diosasti, ukham chuyma, mä chuyma wali suma uka uchanti. Kawkhatix liyt'asi ukantixa, jan uka problema utjaspa. Jani nayan pensamientokakita, mä suma chuymasa ukham lurasi. Ukatxa Diosaxa mantiwa uka chuymamanxa, ukatxa luri. Aka sirvientasti wali kusisitanwa. General jupasti wali kusisitatwa sasa. Ukatxa uñti uka warmiparuxa. Uka mä urunakasti jupaxa, walja uka utjaspanxa, quejasipxaspa. Ukatxa, wala, la, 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 ukhama walis, jupaxa wali cambiata chuymapaxa, ay, jutam jumaxa. Juma cambiaxaraktasa, sasa. Jisa nayaxa cambiaxtxa, sasa. Jumaxa cambiaxtawa, sasa. Kunas pasxixa. Nayaxa, mä kus nayax churama, general namasti jupaxa leprosowa sasa. Kawkhatix uka sanatapasti, kunjamas jumaxa ukham jis lurtaxa. Kawkhatixa jupasti, jan ukham usanakapasti, sanataxa. Jani ukham may segurjamakti sasa. Naya ukhamas, naya sistxa. Ukhamaspati. Kawkhati kawkhansa. Jani utjkaniti uka preocupacionasti. Kawkhati istxa. Warmipasti Naamán jupanxa. Chachaxasti walikispasti sasa. Aka enfermedadnakasti jani purikti ukhama. Ukat wawa saxa. Saram uka sirvientaru aptanim. Kawkhatixa, Uka María jupa Eliseosti sasa. Nayaxa ist'u jupatxa. Jupasti, uka jilatasti. Jupasti, uka tukuyxani uka jupa juchapaxa. Aw, jisa ukhamaspawa. Uka chuymapanxa utjanakinxa. Uka warmipasti uka utjanxa. Naamán juparu sasanxa. Ukasa, ukatxa. Kunas pasxani sasa. Ukatxa ukhamapinstam. Jupaxa wali kusista, nayaxa way, Diosaw q'um luritu sasa ukham. Uka sirvientexa, ay, naya jumataw wawaxaxa sasa. Jumaxa wali kun luritaxa. Kawkhatixa. Kawkhatixa uka utjarakixa. Ukatxa jumaxa kamixataxa. Uka jichhürusti Pedrosti. Kawkhati jupaxa uk yati. Kawkhatixa taqi kun jupaxa churi. Ukat ukhamaraki Pablosti, ukhamarak lurixa, ¿no? Mä waynaru jupax luri. Kawkhatixa chuymamaxa conectasipu Diosampixa. Ukatxa juma Diosasti, o Diosam ukham luraspa uka jakawisanmanxa. Nayaxa mä jaqitwa jan kun luriri. Aka Brasil ukanxa. Ukankaskiwa mä. Ukat jupaxa, director jupaxa, kimsa entrevista jupaxa luri. Akata, ¿no? Televisión ukatxa. Kawkhati utjanxa, aka walja comentarionaka utjanxa, ¿no? Khitisa aka jaqisti, aka usupar jupasti khitisa sasa. Taqi kun jupanxa sanxa. Kawkhati mä warmisti sanxa, jupaxa sanxa. Ukatxa, mä uka wali yuspagaratanwa ukatxa parlt'i jupaxa. Ukatxa mä warmimpi, jupampi jikistxa. Naya kunjamas naya trabajañ muntxa, ukatxa wal yuspagartxa nayaxa. Jupasa wal munasi waynanakaruxa ukatxa, jupaxa luri, ukhamawa. Aka Japón ukanxa, ukanxa sarakinxa pastoraxa. Jupanakaxa janiw uka invitasipxanti. Naya ukharu saram sapxitu nayaruxa. Ukatxa naya sartha. Ukatxa naya sartxa. Ukatxa uka Japón ukanxa. Ukatxa parlta jupanakampixa, ukat secretariompi jupanakax parltxa, jupanakasti. Uka walja tiemponipxänxa jupanakaxa, janiw utjkanti uka tiemponakaxa. Kawkhatixa, uka walja ministronakampi jupanaka ukatxa, pastor Chunkumpar jupasti jutaspa, ukatan walja ministronakampi jupaxa jist'asispa. Kawkhatixa maya jaqinakasti, ukanxa janiw purkanati ukham luraña. Ukata ministronakampi, ukhama Diosasti jist'ari, jani naya kuns yakti. Diosan urapasti wali sum luri. Kawkhatï ukar uchanti Diosa, kun manq'añataki ukatas trabajañatak ukatxa usutapataki. Ukanxa Diosaxa ukan luri. Ukataxa juman jakawisama kamixaniwa. Kawkhatï mayat, mayat jumaxa Diosaru experimentaxa, maya, uka mayaxawa, uka chuymamanxa, mayaki chuymamanxa, ukhamaxayaniwa. Diosasti utjaniwa uka urt'aña Diosataki. Nayax ukhamaxa, nayax compartxa. Kawkhatï aka chuymaxa. Diosampi maya, mä chuymaki kut'taxa. Diosasti luraxani jumampi. Ukatxa nayaxa jiskista Dios uka David jupampi, ukatxa. Kawkhatix jupaxa taqi kun luranixa jupaxa. Pastor uksa parece jupasti jani kunakiti sasa. Uka chuymasa ukatxa. Ukatxa Diosaxa luri uka, uka luri. Taqi jaqinakasti ukham lurapxaki. Kawkhatix taqi jaqinakasti 800, kawkhatix 800.000 patak jaqinakasti. Ukham Diosasti luri walja obranakxa. Kawkhatix cantat Navidad jupasti. Jani ukham lurañ puriktanti, ¿no? Ka Pascuan cantat ukanxa. Kawkhatix nayax sapxta, jupax wali kusisitanwa. Ukhamaspati, kunjamas akanakaxa sasa, ukham luraspasti sasa. Diosasti jum wali munastaxa. Kawkhatix mä pareja ukhamaxa. Kawkhatix may wali jisk'atinakaxa. Nujasipxi, casaranakasti nujasipxi, ukat jani ukhamas mayakiñapawa chuymamanxa. Ukhasti, Diosasti. Ukatxa luraniwa, mä dificultad ukanxa. Ukhamaspati. Amén. Jichhürunakasti. Kawkhatixa kamxañäni ka taqi kunxa. Nanakasti jan purktanti. Kawkhatix Diosasti. Walja jupax lurani. Diosaruki iyawsapxam. Jupasti jach'aw jilataxa. Jupasti wali jach'aw sasa. Diosaru chuymamanta ukhamaspa, urt'añäniwa. Dios Tata, yuspagarmawa jumaruxa. Kawkhatix jumaxa wal falta lurasiptaxa. Nanakax amparo munapxta jumanxa. Jumampi nay mä chuymaki lurapxañ munapxta. Kawkhatix jumaxa lurtaxa aka jakawisanxa. Aka conferencianjama kawkhatix juman chuymama muña munasma ukatxa. Kawkhatix juman sutimanxa ukhamapan, yuspagara.